Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut dyn ni'n mesur ongl mewn radiannau a rhai o'r fformiwlâu sydd yn deillio o wneud hynny. Felly, gadewch i ni gychwyn drwy edrych ar yr onglydd yma fan hyn yn awr, sydd yn dangos troad cyfan. Nawr, ar di fewn yr onglydd yn fan hyn, mae gennym ni'r rhifa sydd yn cyfri fyny o 0, mae'n mynd 10, 20, 30, 90, 180, 270, 360, a'r rhifa yna, y graddfa yna, ydy be dyn ni'n di arfer weld o'r cwrs tygau fel mesur ongl mewn graddau. Mae chwarter troad neu ongl sgwar yn 90 gradd, mae hanner troad, llun ag syth yn 180 gradd, 3 chwarter troad yn 270, a wedyn troad cyfan yn 360. Ond nid dyma'r unig ffordd sydd gennym ni mewn mathemateg o fesur ongl. Os ydych chi'n estyn eich cyfrifiannau allan ac yn mynd fewn i'r gosodiadau, felly ar un yma dwi'n pwyso settings ar y chwith yn hyn, pwyso execute, mynd fewn i'r calc settings a wedyn lawr i ddewis yr angle unit. Dyn ni'n gweld bod yna 3 opsiwn gwahanol a gael. Yr un top ydy mesur ongl mewn graddau, neu'n Saesneg y degrees, ond mae yna 2 arall dyn ni'n gallu gweld. Nawr un gwylod yn hyn, dyn ni ddim yn dueddol o ddefnyddio hwn yn y wlad yma, ond mae yna system o'r enw gradients, mae'n deillio o Ffrainc, a mae'n cael ei ddefnyddio yn Ewrop enghraifft i dir fesur. Y system yma di nid chwarter troad yn 90 gradd, ond mae chwarter troad yn 100 gradient. Felly mae troad cyfan yn 400 gradient. Ond fel dwi'n neud, dyn ni ddim yn dueddol o ddefnyddio hwnna yn y wlad yma. Dio ddim yn ymddangos yn y cwrs Lefel A, ond felly mae'n jyst werth nodi fo yn fan hyn, gafod o'n ymddangos ar y cyfrifiannau fel opsiwn. Ond yr un gywir sgynny ni ddiddordeb yn y fideo yma, ydy'r un yn y canol, y radians. A dyma sy'n cael ei ddangos ar du allan yr onglydd yn fan hyn, y rhif yma sydd yn mynd ar y tu allan. Felly os ydyn ni jyst ysbryd ar y degolion, dyn ni'n cychwyn yn dim yn fan hyn, dim pwynt 1, dim pwynt 2, dyn ni'n cyrraedd 1 yn fan hyn, wedyn 2, 3, 4, 5, 6, a dyn ni'n gorffan pan dyn ni'n cyrraedd troad cyfan, jyst dros 6.2 yn fan hyn. A gywir, so hwnna i ddael edegol yn 6.28. Sydd yn rhif eitha anarferol, ond wedyn y rhif yna mewn gwirionedd ydy be dyn ni weld yn fan hyn, 2 pi. Felly mae'r graddfa a gyfer radiannau yn cychwyn yn dim, mae chwarter troad yn hanner pi, pi dros 2, mae hanner troad yn pi cyfan, 3.14 i ddael edegol. Felly, wedyn yn y gwylod yn fan hyn, 3 chwarter troad 1 a hanner pi, 3 pi dros 2, dyn ni weld yn fan hyn. A mae troad cyfan yn cael ei ddiffinio fel 2 pi radian. Fel dwi'n dweud, i ddael edegol 6.28 radian. Nawr, mae'n edrych yn raddfa eitha anarferol, felly y cwestiwn ydy, pam dyn ni eisiau defnyddio'r graddfa yma? Pam dewis y 2 pi yma, neu'r 6.28 fel y troad cyfan? Ond mae'n trio allan fod defnyddio y raddfa yma yn gwneud rhai o'r fformiwlâu sydd gennym ni gyfrifo dipyn o bethau mewn mathemateg yn haws. A dyna nhw'n isbiad ar lyfo nesaf. Os ga i fraslunio cylch yn fan hyn yn llawrydd, a wedyn nawn ni ddeud fod radiws y cylch yma yn cael ei alw yn r ar gyfer radiws, yna nawn ni gofio gobeithio o'r gwaith tygau fod cylched y cylch, y pellter o amgylch y cylch, yn cael ei reid drwy gyfrifo pi lluosi diameter. A wedyn mae arwynebedd y cylch, faint o le mae'n gymryd i fyny, yn dŵad o wneud pi lluosi y radiws di sgwario. Nawr, gadewch i ni ystyried yn nawr o fi'n ychwanegu radiws arall i fewn, ddydyn ni yn fan hyn. Ac drwy'n wneud hynny, mae pellter yma hefyd wrth gwrs yn r, dyn ni'n ffurfio'n gyntaf arcau gwahanol. Mae gennym ni'r arc leiaf yn fan hyn, sydd ar y top, a mae gennym ni'r arc fwyaf, sydd yn mynd o amgylch y gwylod yma. Nawr, os fi'n ystyried yr arc leiaf yn gyntaf, mae'n liwio hwn bach fwy trwchus yn fan hyn. Sut ni'n gweithio allan beth i hyd yr arc leiaf yma fan hyn? Wel, i wneud hyn, so ni angen gwybod yr ongl rhwng y 2 radiws yma yn y top.
Ac os na i labelu hwn yn fan hyn, a na i alw fo yn theta, mae'n troi allan, fel dwi'n dweud, da ni angen gwybod yr ongl yma mwyn gallu gweithio allan hyd yr arc. Nawr, hyd yr arc, mae o'n ffracsiwn o'r cylchedd. A wedyn, yn y gwaith tygau, y ffracsiwn o'r cylch sydd gen i fan hyn ydy y theta, yr ongl theta, allan o 360 gradd. Dyna ydy troad cyfan mewn graddau. Wedyn, sy'n ni'n llosi'r ffracsiwn yna wedyn hefo cylchedd y cylch, sydd yn pi llosi fy diameter. A dyna ni wedyn, os dwi'n mesur yr ongl yma mewn graddau, dwi'n stuck hefo'r fformiwla yma ar gyfer hyd yr arc. Ond, os dwi'n penderfynu mesur yr ongl yma yn y canol mewn radianau, a nid mewn graddau, yna mae'r fformiwla yn symleiddio. So eto, ffracsiwn sydd gennym fi ydy y ffracsiwn o'r troad cyfan, theta dros, ond, os dwi'n mesur y troad cyfan mewn radianau, dyn ni ddim efo 360 gradd, ond mae gennym ni 2 pi radian. Cofiwch, mi oedd y troad cyfan ar y onglydd gynt yn mynd fyny at 2 pi. Felly dwi'n llosi'r ffracsiwn yma nawr hefo cylchedd y cylch, sydd yn pi llosi diameter. A wedyn y mantais mawr o fesur yr ongl yma mewn radianau ydy wedyn, mae gennym fi pi ar wylod y ffracsiwn yn hyn, pi fan hyn sy'n cael ei llosi yn y top, a wedyn mae hein, os liciwch chi, wedyn yn canslo i ffwrdd, wedyn ganslo i ffwrdd y ddau symbol pi, a mae'r fformiwla yn symleiddio. Mae gen i wedyn hanner o theta, theta dros 2, mae hwnna'n cael ei llosi hefo diameter y cylch. Ond wedyn mae'n eith hwn i hun symleiddio yn fwy, oherwydd mae gen i fi diameter rhannu fy 2 fan hyn, a hanner diameter cylch ydy y radiws. Felly wneith hwn symleiddio'n bellach yn awr i fod yn theta, yr ongl yna, yn y top fan hyn, llosi hefo radiws. Ac os na i ddefnyddio y symbol ar gyfer y radiws, beth sy'n gwneud fan hyn ydy theta llosi fo r. A fel arfer dwi'n sgwennu hwnna yn y drefn fel arall, rhaid yr radiws yn gyntaf, a wedyn yr ongl theta. Felly dyma fo yr fformiwla ar gyfer hyd arc mewn cylch os dwi'n mesur yr ongl theta mewn radianau. A dyn ni'n gallu gweld bod o'n fwy syml o lawer na'r fersiwn lle dyn ni'n mesur yr ongl mewn graddau. Felly eto, dyna mantais mawr mesur ongl mewn radianau, mae'n gwneud fformiwlau fel yr un yma gyfer hyd yr arc yn fwy syml. Am hynna hefyd yn gweithio os dwi eisiau mesur arwynebedd y sector fan hyn. Os na i liwio y sector yma yn y top yn awr, gwnewch chi'n ystyried be fasa arwynebedd y sector yna. Wel eto, os dwi'n defnyddio gwaith tygau, arwynebedd y sector fasa ffracsiwn o arwynebedd y cylch cyfan. Ac eto, y ffracsiwn o'r cylch sydd gennym fi, efo'r ongl theta fan hyn yn y top, mewn graddau ydy theta allan o 360 gradd, a so ni wedyn yn llosi hwnnw hefo arwynebedd y cylch, dwi wedi sgwennu'r fformiwla yna i lawr yn gynt, mae hwnna'n pi llosi hefo radiws disgwario. Ac unwaith eto, os dwi'n mesur yr ongl yna mewn graddau, dyna fo wedyn ar gyfer y fformiwla, nid o ddim symleiddio'n bellach. Ond eto, os dwi'n penderfynu mesur yr ongl yna nid mewn graddau, sydd yn mynd rhwng 0 gradd a 360 gradd, ond mewn radianau, sydd yn mynd rhwng 0 radian a 2 pi radian, mae'r ffracsiwn theta dros 360 gradd yn newid i fod yn theta dros 2 pi radian. Ac eto, dwi'n llosi hwnnw hefo arwynebedd y cylch, pi llosi radiws disgwario, a fel ddigwyddodd gynt yn awr, mae'r ddau symbol pi yn gallu canslo, a wedyn mae'n gadael i efo theta dros 2 llosi hefo y radiws disgwario. A'r ffordd arferol dwi'n sgwennu hwn, y fformiwla ar gyfer arwynebedd sector cylch, os di'r ongl yn cael ei fesur mewn radianau, ydy fel hyn. Mae theta dros 2, dwi'n cymryd y hanner allan ac yn sgwennu'r hanner yn gyntaf. Wedyn dwi'n sgwennu'r radiws disgwario fel r disgwario, ac yna dwi'n llosi hefo'r ongl theta. Felly mae hwn yn un, ydych chi angen dysgu, yn ogystal ar un ar gyfer hyd yr arc uchod, arwynebedd sector ydy hanner allan llosi radiws disgwario,
lluosi hefo yr ongl theta. Un arall sydd yn handi gofio, os na i nôl wan i'r llun yn y top yn hyn. Ac os na i lunio cord, mynd â draws o'r pwynt yma ar y cylchyn i'r pwynt yma, be dwi'n ffurfio wedyn ydy segment. Dyn os na i drio lliwio fo, yn bach mwy tywyll na oedden ni wedi lliwio'r sector gynt. Dyma fo'r segment yn fan hyn, tebyg iawn i siap segment mewn oren. A wedyn i ffeindio allan be di arwynebedd y segment yma. Just me. Be dwi angen neud ydy hyn. Dwi angen cychwyn efo arwynebedd y sector. Wel, dwi'n newid weithio allan be ydy hwn yn fan hyn. Arwynebedd sector ydy hanner di sgwario theta. A wedyn dwi angen tynnu ffwrdd arwynebedd y triongl yma yn fan hyn. Wel, arwynebedd triongl ydy rhywbeth dyn ni wedi weld yn barod yn uned 1. Ac os na labelu vertigau y triongl fel A fawr, B fawr, C fawr, am hynna'n rhaid ochrau iddi fi gyferbyn A fach, B fach a C fach. Dwi'n sgwennu fan yna yn ganol be dwi wedi liwio fewn yn y segment ei hun. Ond, ella newch chi gofio o'r gwaith uned 1, arwynebedd triongl, un fformiwla ar gyfer arwynebedd triongl ydy hanner AB sin C. Wel, yn yr achos yma ar gyfer y triongl yma, yr hyd A fach ydy radiws y cylch. Felly mae fyny gyda fi hanner lluosi fo radiws y cylch. Mae B fach hefyd yn fan hyn, hefyd yn radiws y cylch. A wedyn C fawr ydy be dwi wedi alw'n theta yn fan hyn yn y top. Felly, arwynebedd y triongl ydy hanner lluosi lluosi sin theta. Mae hwnna'n gallu cael ei sgwennu'n fwy syml fel hanner di sgwario sin theta. Ac eto, nôl i'r broblem nes i osod i fy'n hyn gynt. Dwi eisiau gweithio allan be di arwynebedd y segment yn fan hyn. Wel, rwan mae gynnu fi pob dim dwi angen. Oherwydd eto, dwi'n cychwyn efo arwynebedd y sector i gyd. Hwn oedd yr hanner di sgwario theta. A rwan, dwi eisiau tynnu ffwrdd arwynebedd y triongl yma yn y gwylod, sef hanner di sgwario sin theta. A felly mae hwnna'n rhaid y fformiwla olaf, dwi'n sgwennu lawr i fan hyn. Arwynebedd segment, fel sy'n cael ei ddangos uchod yn y llun yma hyn, a sy'n jyst mynd yn ôl i fyny arwynebedd y segment ydy'r darn yma reit yn y top. Hwn yw arwynebedd y sector, sef hanner di sgwario theta, ac yna dyn ni'n tynnu ffwrdd arwynebedd y triongl, sydd yn hanner di sgwario sin theta. Ac eto, dyna ni un fformiwla arall sydd yn handi iawn, ydych chi gofio, ar gyfer uned 3, lefel A. Ac yna jyst un nodyn i orffen y fideo yma. Os ydych chi'n defnyddio y fformiwla yma gyfer arwynebedd y segment, ydych chi angen gwneud yn siŵr fod y cyfrifiannell yn y radian mode, fel yn ei dangos gynt, mynd fewn i'r gosodiadau, mynd fewn i'r calc settings, a wedyn lawr i'r angle unit, a mi angen gwneud yn siŵr fod y cyfrifiannell yn y radian mode, yr un canol ar y cyfrifiannell yma. Byddwch chi'n defnyddio'r fformiwla hanner di sgwario sin theta, os di'ch ongl chi mewn radiannau. Fel arall, wrth gwrs, mi fydd unrhyw atebion ydych chi'n ei derbyn yn anghywir. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.